Hello guys, jotono no dipor kaham. Hinkhe tabuk hwnkha khe ready wngjak norok nugwi mankha na. Onek din wngkha ang live, mane sorry, vlog khaya, hwnkha khe tini hinkhe kaijakmani pore ang panda o thanai tongo ta, direct panda thana hinwi kisa vlog khaisiwano hinwi khai tongo. Hwnkha khe chwng panda thana bagwi ang khe ready wngjak, ang khe haikheno thanai ta simple khe thanai, hwnkhe ta yango jugalwi tongo, yango hwnkhe sister bobo jugalwi tongo ta. Hwnkhe ang khe jotono ready wngjak, haikheno thangnai ta ang hwnkhe vlog riya bo ekdom balok suka hinwi tini panda thanai khe ba rwsiwano hinwi uansugwi rwsinai khe tini hwnkha khe ang vlog rwsinai hinwi khai tongo ta. Hwnkhe norok bai malai lainai do panda o norokno jotono ang je mansak jotono ang share khainai, phunuknai ta ang. Tamo tamo, je phunuk mansak phunuknai ta. Hwnkhe ani Kalbarani pore ang abo first vlog kwtal ani abo ta. Live video do khaio do, haiphano vlog rwjak ya ta ang. Hinkhe ang le sak saichung ta video rok khaimani tai aina rok naimani ekdom rama hai wngjago ta. Haino na. Hinkhe yang ani yango obo agi keram tongnai se. Ang se ta petong kok. O dol se petong thangkha, ang tabuk ramwi thangkha. Ani hinkhe belai eko. Londi o hinwi mai kom kom chama bagwi tabuk hwnkha khe kisa kisa ram sai tong thikha, abo chajakma marang tong twrang. Ekdom mobile sitra nangri, mobile sitra bai ang vlog khai tongo. Hai nini mobile hamya nini ang aswk vlog rok khaijing wngwi tongo. Mobile kwtal bo paisi malangliya tamjani wngkha aswk. Tabuk le chwng ongkholai ha. Suji thik khai tongkho. Tabuk khe chwng thanglai sinai, ongkholai kha. Gari naisingwi tongo. Finally, chwng sokpailaikha panda nogo. Hwnkhe tabuk khe hablai tonglaio. Sinjakmani. Hwnkhe chwng khe tabuk video tisanani suru khalaikha ta. Chwngba tabuksa video master ba. Actually, chwng khe tamo sanai, chalai nwnglai panda o se phaijak do, hwnkhe tini khe chalai nwnglai ta, hwnkhe eko bono kanya kwtal ta, bono khwna hamjwk thanai, borok gathalo thanai bo ta, hwnkhe bai hwnkhe hiyali ri tongo ta, khulumsa khe kuai bai. Chwng khe tabuk mai chanani bagwi thangwi tongo. Nala o obo se mai chanani phaima se nahana borai nugwi. Nahari. Obo le tini borai attack khai ang khe le wnglai liya bo. Tini borai chalainai sikha ma chwng mai chabai. So tabuk mai chalaina bagwi achuklai tonglaio. Achuklai phaikha ta. Achuklai khe ang aro song bai moso tongo. Abo khe mairang rok phaikha, twi rok phaikha. Twi kisa nangwi nagrana ekdom no. Bokhorok sama rok tongkha. Twi kisa nangwi nagrana. Nini kothoma no bolangkha. Ui, sago sak na bai khna. Ayo chwrai rokno ba wasa se ba thoi bwchaya hai hai wngma tongkha hai. Ala kwbang tongma hai se pai hwnba. Ala swnai rok ya. Lamphara twi ba. Tabuk hwnkhe chakhwi mui rok sokpaikha, arok sokpaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe mai chasraikha. Sosa bo sokpaikha. Tabuk hwnkhe mai twi chabaikha, jotono mangso finish, mai simi tongso, abo se simi tongso, tei misti. Waisa chabaikha do, tei waisa namano abo, tabuk chanai. Tabuk hwnkhe mai rok chabaikha, akobwi kuai kisa chainamani, kuai rok khe ang chai se maya do, haiphano dol rok chama nugo hwnkha khe bui chama nukha khe chana muchungo ta. Chini kamchwlwi salai salai tabuk chwng eko bai ni mobile o video khai tonglaio ta. Hwnkhe tabuk thanglainani wnglaikha chwng, tabuk tei tongkhano chwng thanglai sinai ta. Thanglainani yango aswk video khai tongo. Duglai jaya ta chwng. Kamchwlwi same same hinwi abono ma mwnwi lai tonglaio salai jai. Chwngbo same same khe photo दोनों सेम कपड़े पहने हैं, हम 3RR है ना। लेकिन ये अलग है, नीचे का अलग है। Tata bye bye, chwng nogo thangsinai. Tini ni video aswk kheno mwthaknai ang. Ang tini panda hinwi uansuk tongo do, chalai nwnglai panda se tini hingka khe. Khwna sa, mane tini hamjak thanai hai ta. Hingka khe aswkno tata bye bye norok bai. Hai hai. Next video malai lainai.